وإلى أرواح أئمة الإسلام والمسلمين وإلى أرواح أجمعين خصوصا إلى حسين المهاجر إلى الله عمل من صلى الله عليه وسلم محمد علي وعلي محمد المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن محمد سكر ثم إلى روح شيخ بكر بن سعيد وفي محمد عبد الرحمن وعطى الشيخ عبد الله بارك ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد ثم إلى روح علي بن محمد الحبشي ثم إلى روح الحبيب ثم إلى حسن ورب الشارع اللهم بشهادة محمد علي محمد سالم الحفيد محمد المشهور محمد سالم الحفيد ما يرى الحبيب أبو بكر عن ابن علي المشهور ما يرى الحبيب الكتب أبو بكر محمد ما يرى أولياء الله من مشارق الأرض إلى مغاربها وإلى روح صاحب سكينة النجاة العلامة الشيخ سالم بن عبد الله بن سمير أن الله إلى أرواح أجدادنا وجداتنا أعمالنا أعمالنا أخواننا خالاتنا وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم أجمعين الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يعلي درجاتهم جنة تكون مطلوبات وحسنات ما رفعنا بجاههم ورفعنا بهم ويزيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدين والآخرة ثم يجعلنا وأن الله يكون علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وأن الله يحفظنا يحفظ أولادنا يحفظ أصحابنا يحفظ أولادنا يحفظ بناتنا يحفظ جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من البلاء والوباء والمصيبة والذنوب والمعصية وظاهرها وباطنها كبيرها وصغيرها وأن الله يشفي مرضانا ويعافي مبتلانا ويفتح علينا فتح العارفين والمحبوبين ويطول أعمارنا في صحة وعافية ويختم لنا بالحسنى وورد عنا معرفته والعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد حبيبك شافع مشفع يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل مهجا يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل مهجا يا ربي صل على محمد وعسح القلب واعفو وادفع يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعفو وانفع يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واشرف ورداع يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واصرف ورداع يا ربي صل على محمد تحل في حسنك الممنع يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنع يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرباح يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأكبر يا ربي صل
واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا رب صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع. يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه. بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا. وعلى آلك الأطهار معلن سرك الأسماء وهم سبل النجاة حمانا. وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أسبحوا لولائه عنوانا. والتابعين لهم بصدق ما حدا حال المودة هيج الأشجانا. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وقد حاول أن نشوانا. أين المحبون الذين عليهم فرد النفوس مع النفائس هانا. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا. واحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحين تسأل ربها الرضوانا. حال المحبين كذا فاسمع إلى شير المشفع وهب الآذان. وانشد إلى أوصاف طه المجتبى واهدر لقلبك يمتلئ وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. سبحان الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا. ونور طه
عبده من به في ذكره أعدل به من نانا هو رحمة المولى تأمل قوله فليرفعه واكتب به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى معتصما بحبل الله من أمشانا واستجعلا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عمدا وكن يرضانا وعبر إلى أسرار ربي لم يزل يدخلني بين الخيار مصانا لم يفترق من صوبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي صانا طهره الله حماه اختاره وما براك مثله إنسانا وبحبه وبذكره ونصره والتوكيل رب العرش والأرصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه وقد نشر الإله نعوته بالكتب بينها لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا وهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع لنا قد لا دوانا حتى أنادى ارفع وسل تعطى وقل يسمع لقولك نجم الفخر كبانا ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا آتي أنا الجنانا وأقرأ الخلق على الله أنا ولقد حباك الله منه حلالا ولسوف يعطيك فترضى جل من معطيك قاصر عنك طاه نهانا بالله كم الذكر واسم محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه أحمدنا وكل بروز لأحمد عن إذن من مشاءه قد كان حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا من والد المختار عبد الله بن عبد لمطلب رأى البرهان قد كان يأمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المسعود عيانا وهو ابن هاشم الكريم شهم بن عبد مناف بن قصي كان والده يدعى
شأنه قد اعتلى عزيز ذلك شانا واحفظ أصول المصطفى حتى ترى بسلسلة أصوله عدنانا وهناك كف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأبي معوانا وحينما حملت به آمنة لم تسك شيئا يأخذ النسوانا وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى اللدى والهم والأحزان ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأخوان بالدهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأطرعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوضوا ميلاد المشفع حانا وقبيل فجر أبرج شمس الهدى طلع الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع وملا نور النواحي برسول الله عما كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك كيسات أسلام وشرك وبنا الشرك تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله وحمى الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك
الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فلها أنت فلتسجد مرحبا وتنادى اشفع تشفع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فعليك الله صلى مرحبا ما بدا النور وشعشع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل مرحبا وإله العرش يسمع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله يا عديم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله وبه فانظر إلينا يا الله واعتنا بكل مطمع يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واكفنا كل البلايا يا الله وادفع الآفات وارفع يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واسقنا يا رب انقذنا بحياة حطال يحمى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اختم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد التهرى وآله والصحابة ما سنشا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه أريد الحبيب فخر حالا ساجدا لله من أنشانا وبرانا. صلى الله عليه ورعاية المولى تحيط بأحمد في كل حين باطنا وعيانا. صلى الله عليه قد أرضعته الأم ثم سويبة وحليمة من صعدها قد بانا. صلى الله عليه قد بصر سويبة سيدها أبا لهب أعطبها فرحانا. صلى الله عليه لم ينسى خالقنا له فرحته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا. صلى الله عليه أن العذاب مخفف في كل اثنين لفرحته بمن وافانا. صلى الله عليه هذا مع الكفر فكيف بفرحة من ذي فؤاد امتلأ إيمانا. صلى الله عليه ورعت حليمة ما رعت من بركات محمد ما حير الأذهان. صلى الله عليه ذر له الثدي وقد كان ابنها يبيت يبكي مصطفى جيعانا. يبكي نولك أن جاء الحبيب بات منفور الرضا شبعانا. صلى الله عليه وضرت الناقة علبانا وقد
سمنت دويبتها فكان شانا صلى الله عليه وعلى آله أنكره رفقتها وسلمت أشجارا أحجارا على مولانا صلى الله عليه وعلى آله سبحان من أنطق أشجارا وأحجارا تحيي المصطفى سبحانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه هذا وقد نسأ الحبيب بسيرة مردية وما أتى إسيانا صلى الله عليه أو أين الله من ندبه أحسن تأديب النبي إحسانا صلى الله عليه ونسى صدوقا محسنا دائفة وفتوة وأمانة معوانا صلى الله عليه وهمة وسجاة وتوكل ومكارم لا تتأسي حسبانا صلى الله عليه وهي الأمين وهو في أهل السماء نعم الأمين له المؤمن صانا صلى الله عليه ذهبت به الأم تزور أباه في طيبة إذ فيها الهمام كان صلى الله عليه والمصطفى في بطنها وقد أتى عليه 6 من سنيه الآن صلى الله عليه وقد أتاها الموت حين رجوعها فحباه عبد المطلب حنانا صلى الله عليه سنتين وافاه الهمام فضمه أم ملا الأدب عليه جنانا صلى الله عليه وتوبته بنت خويلد في الخمس والعشرين هازت بالمشفع شانا صلى الله عليه قد حقق المولى لها آمالها نالت سلاما آليا ومكانا صلى الله عليه ولا مشكلة بوجه الأجر الأسود في الكعبة حيث وبانا صلى الله عليه عن سئة الأجل ووقاد الهجاء سبحان من ألفه وعانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه وأتاه جبريل بوحي الله في غار حراء يعبد الرحمن صلى الله عليه ثم أرسله اقرأ وربك علم الإنسان صلى الله فدعا عليه 3 في خفا فأتاه أن اسدع بما تؤمر به إعلانا صلى الله عليه قد أتى وهو الصبور لربه وهو الشكور وكان لا يتوانى صلى الله عليه ماتت خديجة وأبو طالب في ال50 فاشتد الأداء فنونا صلى الله عليه تكيفا داعيا فرموه بالأحجار بل أغروا به الصبيانا صلى الله عليه ملك الجبال أتى فقال أذببها فقال لا بل أرتجي العقبانا صلى الله عليه المولى وصلى خلفه الرسل وشاهد برزخا وجنانا صلى الله عرج عليه الحبيب إلى السماوات العلا والعرش والكرسي رأى مولانا صلى الله عليه والإذن بالهجرة جاء ليثرب فبه ازدهى البلد الكريم وزانا صلى الله عليه فأقام 10
ناصرا داعيا ومجاهدا وصحابه كانوا له أعوانا لا يرفعون إذا أتى أصواتهم بل لا يحدون البصر إمعانا قدرا وتعظيما لشأن محمد إذ قد تلوا في فضله قرآنا ولقد رأوا من خلقه عجبا وكم قد شاهدوا ما حير الأذان كرما وعفوا وسخا وتواضعا والجذع حن محبة وحنانا والماء من بين الأصابع نابعا والجيش أضحى شاربا ريانا والله قد عظمت معاجز أحمد رفع المهيمن للنبي مكانا ولقد غزا 27 مع الصحب رجالا قد مشوا ركبانا وبصحبه وبتابع يا رب ألحقنا بهم إحسانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذكرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا
واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقضي لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا تحرمنا حرما عندك بشر ما عندنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. Kita lanjutkan kajian Safinatun Najah. Yang membatalkan sholat. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hath 'ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalala 'ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatih wa qurbih wa thawabih subhanahu wa ta'ala. Kita sampai di bab mubtilatus shalah, hal-hal yang membatalkan sholat, di halaman 67 ya. Faslun qala al-muallif wa nafa'na bihi fid dharain amin. Faslun tabtulu salatu bi 14 khaslatan. Salat itu dibatalkan atau salat itu batal melalui 4 perkara. Ada 14 perkara. Ada 14 hal yang bisa membatalkan sholat seseorang. Maksudnya membatalkan sholat seseorang jika hal-hal tersebut terjadi di pertengahan sholat, maka batal sholat. Atau yashmulu man'ul in'igad, itu juga ada di penjelasan. Termasuk pula dalam hal batalnya sholat itu jika hal-hal yang membatalkan itu terjadi di sebelum sholat. Nah, walaupun kalau terjadi di sebelum sholat itu namanya bukan membatalkan ya. Kalau namanya membatalkan itu kan dia sudah melakukan di pertengahan, kemudian datang hal-hal yang membatalkan, kemudian menjadi batal. Tapi jika itu terjadi di sebelum sholat, kemudian sholatnya dilakukan, sholatnya tetap dilakukan, umpamanya karena tidak tahu, padahal hal yang membatalkan itu sudah terjadi di sebelum sholat, dia tetap melakukan sholat, maka sholatnya batal, tapi sebetulnya itu bukan batal, karena sejak awal sholatnya itu sudah tidak sah. Itu makanya kalau di syarah disebutkan yasmulu in igad ya. Termasuk diantaranya membatalkan hal-hal yang ibadah yang seperti sholat, yang ada bagiannya seperti sholat, seperti sujud syukur
atau sujud tilawah, sujud sajdah. Karena sujud sajdah itu kan syarat-syaratnya seperti sholat. Kalau kita di tengah-tengah sujud sajdah itu terjadi hal-hal yang membatalkan sholat, maka batal sujud sajdah kita, walaupun kita lakukan itu di luar sholat. Begitu pula sujud syukur, begitu pula sholat jenazah. Sholat jenazah itu seperti sholat, hukum-hukumnya seperti sholat, syarat-syaratnya juga seperti sholat. Jika ada hal-hal yang membatalkan sholat terjadi di saat kita melakukan sholat jenazah, baik terjadi di sebelum melakukan sholat kita lalai, kita lupa, atau kita tidak tahu, atau di tengah-tengah sholat jenazah itu terjadi hal-hal yang membatalkan sholat, maka sholat jenazah itu juga batal. Nah, jadi kalau ada orang umpamanya terjadi di dalam dirinya hal yang membatalkan sholat, dia tidak tahu, kemudian dia masuk sholat. Dia masuk sholat, selesai salam, ya dia kalau dia tahu itu terjadi hal yang membatalkan sholat, maka dia harus mengulangi sholatnya, karena sholat itu batal bahkan sejak awal tidak terjadi sholatnya, karena tidak memenuhi syarat-syarat sahnya sholat. Nah, sekarang kita lanjutkan. Hal-hal yang membatalkan sholat ini ada berapa? Ada 14 perkara. Yang pertama, tabtulus sholat bil hadati. Tabtulus sholat bil hadati. Sholat itu batal dengan hadas, baik hadas kecil ataupun hadas besar. Hadas besar umpamanya di tengah-tengah sholat wanita umpamanya kedatangan haid, di tengah-tengah sholatnya wanita umpamanya nifas umpamanya ya, nifas, atau waktunya melahirkan, keluar anaknya, kemudian keluar nifas di tengah-tengah sholatnya, maka batal karena ada hadas besar, diantaranya damul wiladah dan damul nifas ya. Atau hal-hal lainnya yang bisa mendatangkan hadas besar, atau hadas kecil di tengah-tengah sholat keluar sesuatu umpamanya dari kubulnya atau dari duburnya, yang itu bisa membatalkan sholat seseorang melalui hadas. Nah, ketika terjadi itu di sebelum sholat, kemudian dia lalai mengerjakan sholatnya, di tengah-tengah sholat dia ingat, maka batal sholatnya sejak awal. Atau ketika itu terjadi di tengah-tengah sholat, dia tahu sholatnya dalam keadaan suci dari hadas kecil dan hadas besar, di tengah-tengah sholat terjadi hadas kecil atau hadas besar, maka pada saat itu batal sholatnya, baik sholatnya itu dia mengangkat hadas kecil atau hadas besarnya dengan air, dengan wudu, atau dengan tayamum, atau baik sholat yang dilakukan itu adalah sholat fardhut tahurain. Sholat fardhut tahurain itu sholatnya orang yang tidak bisa bersuci. Kita sudah pernah bahas ini ya. Kita sudah pernah bahas. Ada orang waktunya sholat tapi dia tidak bisa bersuci. Tidak ada alat untuk bersuci, tidak ada air untuk bersuci, tidak ada debu untuk bersuci. Nah, maka dia wajib sholat atau tidak? Tetap wajib sholat. Nah, sholat dengan cara seperti apa? Sholat dengan apa adanya dan sholatnya wajib diqadha. Umpamanya kita di dalam bis, umpamanya mau wudhu tidak bisa, mau tayamum juga tidak bisa, umpamanya tidak ada debu sama sekali di situ. Atau di dalam bis baju kita ada najisnya, atau di kereta, di pesawat baju kita ada najisnya, kita tidak mungkin ganti di dalam bis. Berarti saya sholat atau saya tinggal sholat saya? Tetap sholat. Nah, sholat dengan cara bagaimana? Sholat namanya sholat fardhut tahurain, sholat apa adanya. Nah, ini fardhut tahurain itu sebetulnya berkenaan dengan hadas tadi ya, berkenaan dengan hadas, karena dia tidak punya alat bersuci baik debu ataupun air,
maka dia sholat apa adanya. Nah, orang yang sholat apa adanya tadi, walaupun sholatnya diqadha dan dia sholat tanpa wudhu dan tanpa tayamum, sholatnya sah tapi harus diqadha. Dia sholat tanpa wudhu dan tanpa tayamum. Di tengah-tengah sholat dia buang angin. Loh, sholatnya aja sudah tanpa wudhu, tanpa tayamum kok. Kalau di tengah-tengah sholat saya buang angin gimana? Sholat saya aja dalam keadaan hadas, tapi di tengah-tengah sholat saya buang angin, bagaimana? Sholatnya restart dari awal. Sholatnya tetap batal karena di tengah-tengah sholat tersebut terjadi hadas baru. Terus ketika sholat saya batal itu saya perlu wudhu, saya tidak punya air buat wudhu, mau tayamum tidak, ya sudah kamu sholat lagi, ngulang sholat kamu fadhidut tahuren tadi, sholat tanpa wudhu dan tanpa tayamum. Kalau terjadi lagi di tengah-tengah sholat kamu buang angin, ya kamu mengulang sholatmu dari awal. Atau bahkan sholatnya orang nas'alullah al-afiyah yang terkena salis. Salis itu daimul hadas. Sholatnya orang yang selalu hadas. Kita juga sudah pernah bahas ini ya. Orang ada yang terkena sakit daimul hadas. Daimul hadas itu selalu dalam kondisi berhadas. Ada daimul hadas itu orang yang selalu mengeluarkan urin, air kencing terus, netes terus air kencingnya. Naudzubillah min dzalik. Sakit. Dia tidak mungkin berhenti air kencingnya. Kita sudah paham itu bagaimana tata cara dia berwudu. Dia tidak boleh wudu sebelum masuk waktunya. Kemudian setiap masuk waktu, ketika dia mau melakukan sholat, dia harus menyucikan terlebih dahulu najis yang ada di kukulnya atau di tubuhnya jika itu ada najisnya. Kemudian setelah itu dia harus segera berwudu menggunakan pakaian yang baru yang tidak terkontaminasi dengan najis. Kemudian setelah itu dia harus berwudu dan tidak boleh ada jeda di antara rukun wudunya dan tidak boleh ada jeda di antara wudu dan sholatnya. Setelah dia wudu, dia harus segera sholat, kecuali jeda itu karena dia mau melakukan sholat sunnah qobliyah atau mau menunggu imam. Kalau jedanya itu dia lakukan tidak ada kaitannya dengan sholat, maka dia harus mengulang wudunya. Begitu pula wanita yang istihadah. Daimul hadas itu bisa istihadah termasuk daimul hadas. Nah, orang yang daimul hadas berarti dia akan selalu terus-menerus dalam keadaan hadas. Tapi ketika dia itu tengah-tengah sholat timbul hadas baru, maka dia tetap harus mengulangi sholatnya dari awal. Jika hadas yang baru itu tidak berkenaan dengan penyakitnya. Umpamanya penyakit kamu apa? Penyakit saya istihadah, perempuan istihadah. Hadas yang terjadi pada saat kamu sholat apa? Hadas yang terjadi keluar darah istihadah. Kamu tidak perlu mengulang sholat karena penyakit kamu itu penyakit yang kamu derita sekarang. Tapi kalau penyakitnya istihadah di tengah-tengah sholatnya kentut, buang angin, nah ini tidak ada kaitannya dengan penyakit. Dia harus mulai dari awal. Begitu juga orang yang selalu dalam keadaan kencing atau selalu dalam keadaan nas'alullah al-afiyah sampai ada salisal mani, gitu ya, keluar mani. Ada juga salisad durrah, selalu kentut-kentut terus sakit karena penyakit, nas'alullah al-afiyah. Semoga kita dijauhkan dari segala penyakit lahir atau penyakit batin, dan yang sakit di antara kita segera disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu adalah hal yang membatalkan yang pertama. Yang kedua adalah hal membatalkan sholat yang kedua, tabtulus shalah bi wudu'in najasah in lam tulga halan min ghairi hamlin. Lihat ini. Sholat itu bisa batal juga jika terkena atau kejatuhan najis apabila najis itu tidak dibuang seketika dan najis itu bukan merupakan najis yang mahmul. Mahmul itu yang tidak bisa yang dibawa gitu ya. Mahmul itu yang dibawa. Ini maksudnya bagaimana? Maksudnya begini. Jika seseorang sholat
seseorang sholat itu ada yang dibawa oleh dia, yang dibawa oleh orang sholat itu yang meliputi dia. Contohnya kopiah itu dibawa oleh orang sholat, pakaian yang dibawa orang sholat, baju yang dikenakan itu adalah pakaian yang dibawa, sarung yang dia kenakan adalah pakaian yang dia bawa. Begitu juga syal yang dia kenakan itu adalah pakaian yang dia bawa. Sejadah yang dia pijak itu termasuk pakaian yang dibawa atau tidak? Tidak, karena dia tempat pijakan. Dia itu dipijak. Tapi kalau yang nempel di badan kita, yang kita bergerak, dia juga ikut bergerak bersama kita, itu adalah segala pakaian yang kita bawa. Apabila di tengah-tengah sholat kita tiba-tiba jatuh najis di badan kita, di kulit kita, atau di pakaian kita, perhatikan, kalau najisnya jatuh di badan kita, batal sholat kita. Kalau najisnya ini nanti saya jelaskan lebih lanjut ya. Kalau najisnya itu jatuh di pakaian yang kita bawa, pakaian yang kita bawa ini bisa kita lepas atau tidak? Kalau tidak bisa kita lepas, dalam kadar subhanallah. Jadi melepasnya kadar subhanallah. Ini tadi makna intul qahalan, ketika dilempar secara cepat gitu ya. Secara cepat itu seketika itu kadarnya seperti orang mengucapkan subhanallah, itu beberapa detik saja itu ya. Kalau pakaian yang terkena najis itu bisa segera dilempar seketika, maka sholat kita tetap sah. Tapi kalau tidak bisa, sholat kita batal. Kalau orang laki yang bisa dilempar seketika, andai kata najis itu mungkin jatuh di kopiah. Kalau najisnya jatuh di kopiah, kopiah itu bisa saya buka, saya lempar seketika. Kalau najis itu jatuh, umpamanya ada burung atau cecak, buang air gitu ya, nempel di kopiah kita, kemudian segera kita lepas, kita lempar, sah sholat kita. Tapi kalau kotoran itu, najis itu jatuh, kita pakai mikir, jatuh Pak ya, nah, sudah terlalu lama, karena jaraknya itu subhanallah, cepat. Pertama itu. Kedua, kalau najisnya itu nempel di badan kita, yang tidak bisa kita lepas halan, maka sudah pasti batal sholat kita. Contohnya di baju kita. Nah, mungkin kita bisa buka baju dalam kadar waktu subhanallah, nggak mungkin. Nah, atau wanita kena rukuhnya, ya sudah jelas dia itu batal sholatnya. Atau kena tangannya, ya sudah jelas batal. Nggak bisa, karena najis kalau kena tangan kan harus diguyur dia. Nggak bisa kita lempar begitu saja. Nah, ini semua penjelasan saya jika najisnya cair. Kalau najisnya cair. Nah, bagaimana kalau najisnya itu kering? Ada najis yang kering, jatuh badan kita. Kan ada kaidah jaf wajaf, bainal jaf wal jaf itu tahur. Ya. Antara kering sama kering itu termasuk suci. Tapi kalau najis yang kering itu jatuh di pakaian, najis itu walaupun kering kan dia tetap najis. Nah, kalau najis yang kering itu jatuh di pakaian kita, nempel di pakaian kita, baik yang di kopiah atau yang di baju, kemudian bisa kita nafad itu kita tepis gitu ya. Tapi syarat menepisnya tangan kita tidak boleh kena najis. Kalau tangan kita terkena najis, maka ada dua hal. Sekarang najisnya bukan sekedar di baju, tapi juga sudah terkena tangan kita. Jadi menepis tanpa mengenai najis tersebut. Umpamanya najisnya jatuh di sini, najisnya kering, saya begini kan. Kemudian najisnya jatuh tanpa mengenai najisnya, tanpa menyentuhnya, tanpa mengambil najisnya. Kalau najisnya kita ambil gini, ya sudah jelas tidak bisa ya, tidak sah. Kalau tangan kita terkena najis, berarti ada dua masalah itu nanti. Ada dua masalah.
walaupun kita dalam menepisnya itu menggunakan kayu umpamanya, tidak langsung. Umpamanya kita bawa siwak, waktu najisnya jatuh, najisnya kering, kita tepis dengan siwak, bagaimana, sah atau tidak? Bisa membatalkan, sebab siwak yang kita kenakan untuk menepis tadi ujungnya jadi terkena najis, dan siwak itu mutasil dengan tangan kita, jadi juga bisa membatalkan sholat. Nah, ini berkaitan dengan najis. Nah, kalau najisnya kena di badan, sudah kirim salam, batal sholatnya. Kalau najisnya kena badan, ya sudah, kamu harus mengguyur badan kamu yang terkena najis tadi dengan air. Nah, tadi saya ulang sedikit ya, kalau najisnya nempel di baju yang kita kenakan di sholat yang bisa kita buang seketika, kita buka seketika, kalau kita membukanya tidak lebih banyak dari kadar subhanallah, masih sah sholat kita. Tapi kalau terlalu panjang, walaupun bisa kita lepas, bisa membatalkan sholat. Dan begitu juga tadi saya jelaskan, ada najis yang cair, ada najis yang kering. Kalau yang kering, walaupun di baju yang tidak bisa dibuka seketika, tapi ditepis segera tanpa mengenai najis tangan kita, maka masih bisa dilanjutkan sholatnya. Nah, kemudian malam ini 3 saja ya, yang membatalkan 3 saja, tidak usah banyak-banyak, nanti tidak ada yang hafal, nanti kita lanjutkan. Yang ketiga adalah tabtulus shalah bimkishafil aurah in lam tastur halan. Yang ketiga ini, tersingkapnya aurat jika tidak ditutup seketika. Perhatikan ini, tersingkapnya aurat, bukan aurat yang terbuka sejak awal ya. Kalau aurat yang terbuka sejak awal, makanya kita tengah-tengah sholat baru tahu ternyata sarung kita ini ada lubangnya di paha. Batal. Sudah terlihat paha kita, batal sholat kita. Nah, ini sering saya lihat anak-anak muda zaman sekarang ini aneh ya, malah nyari pakaian celana yang ada lubangnya. Kalau ada lubangnya nggak mau. Nah, jadi dia celana semakin lusuh, semakin banyak lubangnya, semakin mahal. Kita lihat kemudian celana itu digunakan untuk sholat, padahal di lututnya ada lubangnya. Lutut itu harus termasuk ditutup aurat. Kata Imam Syafi'i, mayatimul wajib bahwa wajib. Auratnya laki-laki itu antara pusar sampai lutut, pusarnya harus tertutup, lututnya juga harus tertutup. Begitu juga orang yang sholat pakai celana tapi bajunya pendek gitu ya, sehingga waktu dia sujud dalamnya itu kelihatan, celananya ini kebuka gitu, dari atas kelihatan, tersingkap auratnya. Loh, ini kalau segera ditutup, itu tidak ada hubungannya sama ini. Walaupun segera kamu tutup tetap batal, karena dari awal kamu ini sudah aneh-aneh. Pakaian kamu untuk sholat itu sudah tidak memenuhi syarat. Makanya kalau mau sholat itu pakai pakaian yang benar, apalagi perempuan. Pakaiannya harus benar. Banyak sekali pemandangan kita lihat orang perempuan sholat bawah lehernya sini kelihatan, padahal bawah leher ini termasuk bagian dari aurat. Jadi kalau rukuk ya dia harus sampai dagunya. Banyak pula kita lihat orang perempuan sholat rambutnya keluar semuanya, tidak sah sholatnya. Nah, makanya harus diperhatikan. Nah, kalau umpamanya inkishaf, tersingkap auratnya, makna inkishaf itu tersingkap di tengah-tengah sholat secara tidak sengaja. Nah, biasanya tersingkapnya pakaian itu, tersingkapnya aurat di tengah sholat itu ya karena angin. Umpamanya orang lagi sholat pakai sarung. Nah, kecuali kalau dia pakai sarung dan pakai celana. Makanya orang itu kalau pakai celana, orang lagi pakai celana itu lebih selamat ya. Kalau tersingkap auratnya kena angin terbuka, sarungnya terbuka, tapi dia pakai celana, celananya tutup sampai lutut, tetap sah. Ini tidak ada hubungannya sama itu, karena auratnya tidak tersingkap. Nah,
Yang jadi masalah kalau tersingkap kena angin, lututnya terlihat atau pahatnya terlihat. Kalau tersingkap karena angin, baik laki-laki atau perempuan umpamanya, lalu dia tastur halan, segera menutupnya, lagi-lagi segera menutup itu kadar tumak ninah, yaitu mengucapkan subhanallah. Kalau tersingkap auratnya dia pakai mikir, lihat ini kenapa ini? Atau harus sigap ya. Nah, begitu auratnya terkena air, angin langsung dia tutup. Kalau dia segera menutup, tertutup auratnya, maka sholatnya bisa lanjut. Tapi kalau ditutup, anginnya masih kelihatan terus, auratnya batal sholatnya. Maksudnya segera menutup sehingga auratnya tidak terlihat. Karena kalau perempuan kan auratnya di atas mata kaki itu, mata kakinya semua sudah aurat gitu ya. Kalau laki kan sampai lutut, lebih mudah kalau laki-laki menutup auratnya. Kemudian ada khilaf di antara ulama. Imam Ibn Hajar dia mengatakan inkishaf aurat yang ditutup dengan segera itu yang dimaafkan, artinya masih dianggap sah, itu jika aurat tersebut terbuka karena angin. Kalau aurat itu dibuka oleh anak kecil, kita mesti sholat, tiba-tiba ada anak kecil buka sarung. Ada itu di YouTube. Bapaknya mesti sholat dibuka sama anaknya. Dibuka oleh anak ini. Ibn Hajar sudah membahas ini sejak dulu gitu ya. Sebelum ada YouTube, Ibn Hajar sudah ngomong. Atau dibuka oleh binatang, monyet umpamanya. Waduh. Atau kambing atau apa, digigit sehingga ditarik kebuka sarungnya. Batal walaupun dia bisa menutup secara cepat. Ibn Hajar bilang yang dimaafkan jika tersingkapnya karena angin. Tapi sebagian besar ulama mengatakan dan ini menurut saya lebih masuk di akal gitu ya malahan ya. Sebagian ulama itu mengatakan kalau disingkap oleh anak kecil atau binatang, anak kecil sama binatang kan juga tidak berakal. Yang tidak berakal itu sama seperti angin. Angin juga tidak berakal. Ya sudah, dia jalan begitu saja kemudian membuka. Anak kecil itu buka karena dia tidak berakal, atau binatang buka karena tidak berakal. Itu dikategorikan sama seperti angin. Tapi Ibn Hajar pendapatnya juga kuat. Nah berarti kesimpulannya kalau yang buka itu orang yang berakal, guyon namanya, buka disingkap langsung batal walaupun dia menutup secara cepat. Nah, saya kira sampai di sini dulu karena sudah 7:30. Nanti kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Masih ada 11 hal yang membatalkan. Wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وشائر الإعلام وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور صلى وسلم ربي عليه عدا الحب وآله وصحبه عدد طاس الصحب والحمد للإله بالبدء والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ada yang mau duduk dulu?